Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Dzisiaj film wyjątkowo w środku tygodnia, bonusowy. Nieplanowany, ale no jednak muszę go nagrać. Jest potrzebny, sądząc po ilości wiadomości, jakie od Was dostaję i na skrzynkę mailową, i na mediach społecznościowych. Bo jak wiecie, a przynajmniej część z Was pewnie, został wprowadzony pełny, ścisły, całkowity, czy jak to nazywacie, lockdown w Turcji na prawie 3 tygodnie. I ci z Was, którzy mieli akurat w tym terminie zaplanowany wyjazd do Turcji, nie wiedzą, co teraz zrobić. Czy przyjechać na te wakacje, czy jednak z nich rezygnować, czy warto przyjechać, czy nie. Dlatego dzisiaj opowiem Wam krótko, na czym ten lockdown będzie polegał i jaki to ma wpływ na turystów, żebyście sami sobie mogli na to pytanie odpowiedzieć. Całkowity lockdown w Turcji zaczyna się jutro, 29 kwietnia w czwartek o godzinie 19 i będzie trwał do 17 maja w poniedziałek do 5 rano. I na czym on będzie polegał? No słuchajcie, jak sama nazwa wskazuje, będziemy zamknięci w domach, nie będziemy mogli w ogóle wychodzić na zewnątrz i wszystko będzie zamknięte. Poza tym, co musi funkcjonować, żebyśmy jakoś te prawie 3 tygodnie przeżyli. Na ulicę będzie można wychodzić tylko po to, żeby udać się do najbliższego od swojego miejsca zamieszkania sklepu spożywczego, żeby zrobić zakupy spożywcze. I tylko po to, albo ewentualnie jeżeli ktoś ma psa, no to będzie mógł go wyprowadzić tylko przed blok, przed dom, a nie spacerować się z nim po osiedlu. Nie będą mogły się też bawić dzieci przed blokiem na placach zabaw. Będzie wzmożona kontrola, będzie po osiedlach chodzić policja, będzie w to zaangażowana też spółdzielnia mieszkaniowa. Już spółdzielnie wysyłają do swoich mieszkańców wiadomości na ten temat, że no, nie będzie można spędzać też czasu pod blokiem na osiedlu. Po prostu mamy siedzieć w domach. Jak już wybierzemy się do sklepu spożywczego i trochę sobie powędrujemy za daleko, ktoś nas skontroluje i zobaczy w systemie, gdzie jesteśmy zameldowani, że znajdujemy się w ogóle w zupełnie innej części osiedla niż ten sklep, który znajduje się najbliżej nas, no to wiecie, nie? Także, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale myślę, że ciężko będzie jakoś kombinować, nie? A co będzie funkcjonować w ogóle? Oczywiście służba zdrowia, służby porządkowe, produkcja, przede wszystkim żywności, środków czystości, leków, logistyka, transport, rolnictwo, urzędy, banki, sklepy spożywcze i restauracje. I to wszystko, poza tym wszystko inne będzie zamknięte. No i też na przykład, jeżeli chodzi o restauracje, tylko na wynos lub z dowozem do domu. Sklepy spożywcze tylko od poniedziałku do soboty i tylko od godziny 10 do 17. Banki, urzędy częściowo zdalnie, ile się da, częściowo rotacyjnie. Szkoły oczywiście zdalnie, to wszystko zamknięte. Wszystko po prostu zamknięte. Oczywiście też obowiązuje nas zakaz przemieszczania się między miastami. Jeżeli ktoś potrzebuje wyjechać do innego miasta, to musi się ubiegać o zgodę na to. No dobrze, no i teraz co z turystami? Jechać czy nie jechać? Słuchajcie, zakaz wychodzenia na ulicę i zakaz przemieszczania się między miastami turystów nie dotyczy. Więc teraz pytanie, czego Wy oczekujecie od tego swojego wyjazdu do Turcji? Bo jeżeli chcecie przyjechać sobie na wczasy all inclusive, żeby sobie wygrzać pupkę na plaży czy przy basenie i to tyle, no to przyjeżdżajcie, bo jakby no, cały ten lockdown nie będzie miał na Was żadnego wpływu. Możecie normalnie w hotelu funkcjonować, hotele będą działały dla turystów, na plaży możecie sobie normalnie leżeć, możecie sobie poza hotel wyjść. Jedyne co, no to będziecie musieli mieć założone poza hotelem maseczki. No i musicie, przyjeżdżając do Turcji, wykonać sobie test PCR 72 godziny przed odlotem, to cały czas obowiązuje. Ale jeżeli nastawiacie się na taki wyjazd, gdzie chcielibyście na przykład sobie pochodzić po restauracjach i popróbować tureckiej kuchni, nie będzie to możliwe. Możecie sobie to jedzenie wziąć na wynos, jeżeli to Wam nie przeszkadza, no to
to już sami musicie wiedzieć. Jeżeli nastawiacie się, że przy okazji wizyty w Turcji chcecie sobie zrobić zakupy ciuchowe, odpada. Wszystkie sklepy odzieżowe, centra handlowe będą zamknięte. Jeżeli chcielibyście poobserwować miejscowych, jak sobie żyją, no to nie poobserwujecie, nikogo nie będzie na ulicach. Ale z drugiej strony może to się okazać plusem, bo będziecie mogli sobie pochodzić po mieście, nie przepychając się łokciami w tłumie. Nie będzie nikogo na ulicach. Będziecie mogli sobie chodzić spokojnie i zwiedzać. Ale co do zwiedzania, właśnie też nie wiadomo, czy wszystkie atrakcje turystyczne będą funkcjonować normalnie. Tego nie wiem. O takie rzeczy musicie dopytywać w biurze podróży. Wiecie, rzeczy typu rejsy statkiem i takie tam. Nie? To już decyzja należy do Was. Wy wiecie, czego oczekujecie. Wiecie, jak to będzie wyglądało, więc sami musicie już decyzję podjąć, czy warto, czy nie. I jeszcze jedna sprawa. Kto w Turcji jest turystą? Bo wiecie, nie każdy obcokrajowiec, który się na terenie Turcji znajduje, jest turystą. Ja na przykład nie jestem. Turysta to osoba, która przyjeżdża do Turcji na okres krótszy niż 90 dni i nie ma żadnego dokumentu, który by tą osobę upoważniał do dłuższego pobytu. Jeżeli macie kartę pobytu w Turcji, jeżeli macie podwójne obywatelstwo, w tym tureckie, i przyjeżdżacie do Turcji, nie jesteście turystą. Jesteście wtedy traktowani jak miejscowy i obostrzenia Was obowiązują. Ja nie mogę sobie teraz tutaj na ulicę wyjść i w razie kontroli legitymować się paszportem i udawać, że jestem tutaj turystycznie, bo w systemie będzie to widoczne, że ja mam kartę pobytu. No i w takim wypadku nie dość, że dostanę mandat, to jeszcze grozi mi wycofanie pozwolenia na pobyt i deportacja do Polski, więc takich rzeczy nie róbcie. Jeżeli tego typu dokument posiadacie, no to nie udawajcie, że jesteście turystami, tak? To tutaj chciałam też zaznaczyć, to jest ważne. No i tyle, słuchajcie, no tak to będzie wyglądało. Jutro mamy ostatni dzień, żeby korzystać z możliwości wyjścia z domu, więc my mamy zaplanowany na jutro wyjazd niedaleko Erciś, w miejsce, w którym w sumie jeszcze nie byliśmy, a jest to bardzo ciekawe miejsce, bo znajduje się tam coś, co jest typowe dla wschodniej części Turcji. Więc jeszcze to dla Was jutro nagramy i z tego pojawi się planowo vlog w sobotę. No a potem już będziemy nagrywać z domu. No, co zrobić? Kurczę, no ja nie będę komentować tego wszystkiego. Na pewno zapytacie, po co teraz taki lockdown? No, tłumaczenie oficjalne jest takie, że trzeba się przygotować na sezon turystyczny, ten już właściwy letni. Jest dużo jednak zachorowań, trzeba sytuację opanować, a skoro teraz i tak mamy Ramadan, a za chwilę będą święta kończące Ramadan i wtedy i tak wszystko jest zamknięte, no to lepiej teraz wszystko zamknąć niż później. Ale oczywiście to, że cały ten lockdown na tą chwilę jest zapowiedziany do 17 maja, nic nie znaczy. My tak naprawdę nie wiemy, co po 17 maja będzie. Nie wiemy. Bardzo bym chciała też wiedzieć, ale tak naprawdę wszystkiego zawsze się dowiadujemy z dnia na dzień. Także śledźcie może po prostu komunikaty udostępniane przez Ambasadę Polski w Turcji. Dodam Wam link w przypiętym komentarzu. A jeżeli ja się czegoś nowego dowiem, to na pewno będę Wam to wszystko przekazywać tutaj. Dobra, nie przedłużam już. Zostawcie nam trochę wsparcia psychicznego w komentarzach. I widzimy się na normalnym vlogu w sobotę. Do zobaczenia. Görüşürüz.